Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio ati urauga ni ukuhotana no wariririo hanini ukarakara riganiro ni uhotani ucio mwiroreri witu kwaroka mbitika ya miario gatagate ga Senator Karen Nyamu na Edday thutha wa Karen Nyamu gucokeria Edday Ciugo ihwana kiririmbi na gutiga mashabiki ma team nothing but prayers megegeire na mathamitie tunwa makirigwo niki gituma Karen Nyamu akorwo agitindirira guturithia ngoro ya Edday ona thutha wake gutigirwo muthuri muini Samido haria tonete Karen Nyamu akihe Edday mukana wa gucoka Kenya akiuga gikorwo agacoka Kenya gwa Samido riria magatigana nake riu ni ariganirwo oho akiuga akorwo separation yake na Samido ni igatuma akona moyo onaguo ndakwenda ndumiriri ria rekereirie na njira ya rwimbo wa Kenya makirigo kai Karen Nyamu akiendete Samido atia wendo uri ungituma ciana cia Samido me hamwe na Edday muone kai baba wao agire kumuonia wendo wake niguo akorwo akienda Karen Nyamu instead haria riu thutha wa Edday gukorwo akiariririo muno na guikirio miario ni Karen Nyamu kiathiete na mbere na kwiyumia na gufocus na maundu make akiuga through kwitukira mutambo wake wa Facebook akiuga ati don't break before you break through. Good morning #nothing but prayers #power of prayers #Nyandarua Queen akiuga ndugakue ngoro mbere ya uhotanite kiria wambiriirie agithie na mbere kwiyongerera title ingi mugaru na hau kabere na kwita Nyandarua Queen haria mashabiki make meyumiritie gwitikaniria nake thutha wa Edday gwikira mbica yake showcasing her beautiful body shape after kuban baby fat na kugia na ga shape karia andu maugite Samido arikia kuona mbica ino ni agukorwo akirira giko giake gia gutigana nake na riu thutha wa Karen Nyamu kuona ndumiriri ino ya Edday ni amucokeirie na ihenya na kumwira ati if you can't handle being talked about you are not ready for success. Good morning Nairobi akiuga if Edday ndari ready guikara akiaragiririo ndeto ciake ni atige kuga ready for her success breakthrough gukionekana Karen Nyamu ndatiganite gukorwo agicogotha Edday. Kikuyu Daily News, subscribe.